...d'aria di lupo dell'aria fina... ...d'aria di lupo dell'aria fina... ...ce sta l'amore a me che a me va bene... ...d'aria riuscirà sere e mattina... ...e sta contendere per scurtare bene... ...d'aria fatta da nozze... ...d'aria fatta da braccia... ...d'aria di lupo dell'aria fina... ...d'aria di lupo dell'aria fina... ...d'aria di lupo dell'aria fina... ...di lupo dell'aria fina... ...d'aria fatta da nozze... ...d'aria fatta da braccia... ...di lupo dell'aria fina... ...sì inoltre... ...d'aria fatta da braccia... ...d'aria fatta da laccia... ...d'aria fatta da braccia... ...d'aria fatta da laccia... Qua non ce l'hai, veniva anche secca, non poteva arrivare. Stavo pensando... Anche perché mi sa che non la buttano perché servano. Quello stava... Quella che la tengono per la strada. E non sia qualche altro liquido, quella si fa scattare. Ecco, quella è probabile e comunque utile. Nicolino Sermona, appena si accattesse la casa del corso, chissà, stava la squadra che era dalla camera da dietro, fighi che facevi, minava la barriquina da tutta la porta. Puglia, la puttava. Che cazzo fa? Che cazzo fa? Che cazzo fa? Che cazzo fa? Che cazzo fa?